Ырӑ кун пултӑр, чӑвашсем, тӑвансем! Чӑваш чӗлхи кунӗ ячӗпелен сӑвӑ вуласа парасшӑн сире. Митта Ваҫлейӗ ҫырнӑ «Тӑван чӗлхем» ятлӑ сӑвӑ. Тӑван чӗлхем, таса хӗлхем, парсам палхавлӑ чунӑма, пар чӑнлӑх, савӑнӑҫ, илем, пар ирӗк ҫутӑрах ҫунма. Ӗшеннисемшӗн ҫул ҫинче эс шанчӑк ҫӑлтӑрӗ ялан, тискер тӑманлӑ кӗҫ каҫсенче йыхравлӑ чан пек янӑран. Ҫунат паратӑн ҫамрӑка, ватта чун канӑҫӗ кӳрен. Сӳнсе кӗлленнӗ кӑмрӑка вут-кайӑк сывлӑшӗ кӳртен. Хыпса ҫунан ҫӗршывӑма чӗлхем сипетлӗ ҫумӑр яр, хӗвел хӗм панӑ сывлӑма мана та пӗр тумлам сыптар. Сӗткенӳпе шӑварӑнса шаланкӑ евӗр ҫӗкленем, ҫӳлте ҫуйхавлӑн ярӑнса этемшӗн савӑнӑҫ чӗнем.